Tuloy-tuloy di programa tayo IFM News Apo. May panggap pa ilang kadete na pasama ka krimen. Dita ngay Dingras, Ilocos Norte Apo. Ituloy tayo ti coverage tayo. Nakatutok po ni Idol Lawrence. Gapot ikis Apo iti pamilya da Apo ti Justisya. Detalye kadete may po Apo pa lang dita ngay Dingras, Ilocos Norte with Idol Lawrence. IFM News. Police report. Ikis ti pamilya Kabudol iti barangay Lumbad Dingras iti Justisya para iti membro ti pamilyada ani Miss Jacqueline Kabudol kuna ti kabsat na ani Miss Jaylin Kabudol ano dumawat ti pamakawan ti nagbalin na suspect iti daytoy anakam ame sa krimen ket saan da ama ikari ama ited da daytoy empatad ti Miss Jaylin asa andang empagarup akastoy ti nagbanagan iti kabsat na patyenda asaan na may maysa iti nangaramid iti daytoy ken nupay kasta ket impanawagan ni Miss Kabudol iti suspect asumuko kuman tapno iti kasta ket sungbatan na no apay a pinapatay na iti kabsat na. No, alaman tinagkasama ko ni Manan. Kaya may maana ti justisya kanya. Dan mo naragsak mo nagitan na mga kalawa mo. Isa lang bitigalit ko siya. Ma'am, napalam tatayng awan ti bado na deto'y kabsat mo. Patsyan ba nga rinip da pa iti kabsat mo? Siguro, sir. Taapin nga nakangato di jibado na awan ti brana. DJ lang, sapin na lang sir sarda. DJ lang makunak manong no sino man ti ana ala sumuko kan basiton tanong nalaglagan basiti kaso. DJ lang sir. Ano sumuko mo mapakawan nyo? Ay di may ikari sir. Kasi nasakit mo para kanya sir. Iti agdamakit na pagdesisyonan iti pamilya ang ma-autopsy iti bangkay iti biktima. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.